Saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv, txog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg, dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no, kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav los mus saib koob saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 4 hlis ntuj no tias yuav muaj yam dab tsi zoo nkag los mus rau hauv yus lub neej, thiab yuav muaj yam dab tsi uas yuav tau ceev faj pheeb raws li ntawm yus txoj koob txoj hmoo. Ces kuj thov caw ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, nkauj muam yawm yij, dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws ho mus soj qab taug lw mloog. Ces muab pheeb los yog muab ntsuas raws li txuj ci looj mem kev saib koob saib hmoov los mus lawm. Nyob rau lub 4 hlis ntuj no, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo, ces nws kuj yuav muaj ntau lub xyoo yug xws li no. Nws kuj yuav muaj cov niam cov txiv los yog hais tias cov niam hlob txiv ntxawm uas yug nyob rau qaib lub xyoo 1957, nrog rau cov niam hlob txiv ntxawm los yog cov dab laug niam dab laug sawv daws uas yug nyob rau qaib lub xyoo 1969, thiab cov niam tij tij laug los yog cov niam cov txiv uas yug nyob rau qaib lub xyoo 1981, nrog rau cov phooj cov ywg los yog cov nkauj cov muam uas yug nyob rau qaib lub xyoo 1993, nrog rau cov kwv yau cov nkauj cov muam los yog cov phooj cov ywg sawv daws uas yug nyob rau qaib lub xyoo 2005. Ces cov no sawv daws yuav tau ceev faj nyob rau lub 4 hlis ntuj no nws kuj yuav muaj ob peb yam. Nws kuj yuav muaj qhov zoo thiab kuj yuav muaj qhov uas sawv daws yuav tau ceev faj. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog qhov zoo ua ntej rau cov yug nyob rau qaib lub xyoo. Es tom qab ntawd no ces peb mam li mus tham txog qhov uas cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj dab tsi rau tom qab. Ces muab pheeb raws li ntawm qhov uas cov yug nyob rau qaib lub xyoo nyob rau lub 4 hlis ntuj no nws yeej muaj qhov zoo xws li no. Qhov zoo nyob rau lub 4 hlis ntuj no no ces kom nco ntsoov hais tias cov yug nyob rau qaib lub xyoo txhua tus, nws yuav muaj ib feem twg uas yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj nkag los mus rau hauv yus lub neej nyob rau lub hli no. Yog hais tias cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo yuav paub ntsoov hais tias yus yug nyob rau ib lub xyoo twg uas yog cov xyoo no no ces ncaj los rau lub 4 hlis ntuj no, nws kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam uas yuav khwv tau nyiaj tau txiaj nkag los mus rau hauv yus lub neej. Nws kuj yuav los ntawm ntau txoj hau kab hau kev uas yuav khwv tau los. Ces kuj yuav pheeb raws li seb yus ua yam hauj lwm dab tsi, nws yog hais tias ua lag ua luam dab tsi, lossis yog hais tias khwv noj khwv haus li cas, ces yuav tau nyiaj raws los li ntawm qhov uas yus ua tau ntawd, thiab yuav muaj qee qhov uas lwm leej lwm tus yuav pub nyiaj pub txiaj rau yus, ces nws kuj yuav qhia tau li ntawd. Ces yog muab ntsuas raws li cov yus ua laj kam nom tswv no ces nyob rau lub 4 hlis ntuj no, cov uas yus ua laj kam nom tswv los yog hais tias ua hauj lwm xws li nyob rau tsev kho mob, nyob rau tsev kawm ntawv los yog hais tias nyob rau tej tsev tuav ntaub tuav ntawv li cas tej no ces nyob rau lub 4 hlis ntuj no yuav muaj neeg tuaj thov kev pab ntawm yus, kom yus pab sau ntaub sau ntawv rau lawv, los yog hais tias pab kho lawv tej neeg mob li cas tej, ces nce raws li ntawm qhov yus ua laj kam nom tswv ntawd, ces yuav muaj neeg tuaj cuag yus thiab thov kev pab ntawm yus. Ces nyob rau lub hli no cov ua laj kam nom tswv, yus kuj yuav tau nyiaj tau txiaj los yuav tau dej siab los ntawm lwm leej lwm tus uas lawv muab pub rau yus. Ces qhia tau hais tias yuav tau ib pob nyiaj nkag los rau hauv yus lub neej nyob rau lub hli no. Ces cov yug nyob rau qaib lub xyoo yus kav tsij zoo siab txais tos pob nyiaj uas yuav nkag los rau hauv yus lub neej nyob rau lub 4 hlis ntuj no, tshwj xeeb kuj yog cov ua laj kam nom tswv. Ces yog dhau li ntawm cov yus ua laj ua kam lawm no los, cov yus ho ua laj ua luam los yog hais tias ua hauj lwm nyob rau koom haum nyob rau tuam txhab, cov uas yus ua mus lawm yuav muaj nyiaj nce thiab yuav muaj nyiaj ntau nkag los rau hauv yus lub neej. Ces cov tub lag tub luam los yog tias cov nyiam ua lag ua luam, ces nyob rau lub 4 hlis ntuj no yus khwv hauj lwm los yog khwv ua lag ua luam ntawd, nws yuav muaj peev thiab tau paj ntsig ntau los rau hauv yus lub neej. Ces qhia tau hais tias yog cov ua lag ua luam uas ib txwm yus yog neeg ua lag ua luam, es cov yug nyob rau qaib lub xyoo no ces nyob rau lub 4 hlis ntuj no yuav muaj hau kab hau kev uas yuav khwv tau nyiaj tsheej pob tsheej thooj, los yog tau tsheej pob los mus rau hauv yus lub hnab nyiaj. Ces cov uas yus ua lag ua luam los kav tsij rau siab ntso ua thiab rau siab ntso pib. Nyob rau lub 4 hlis ntuj xyoo 2025 no yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam, thiab yuav muaj nyiaj nkag los rau yus txoj kev lag kev luam yus niaj ua ntawd ntau, thiab nws yuav tsim nyog li qhov yus rau siab ntso pib rau siab ntso ua ntawd. Ces nws yuav tau raws nkaus li yus siab nyiam siab xav thiab raws nkaus li yus lub siab ntshaw. Nyob ntawm qhov kev lag luam ntawd yus ua loj los me, ces nws yuav tau raws li qhov uas yus ua ntawd. Ho cov yus ua liaj ua teb los yog hais tias pob dag pob zog no los txhob maj tag kev cia siab. yus kuj yuav muaj qhov tau nyiaj los yog hais tias muaj lwm leej lwm tus pub nyiaj rau yus thiab. Tsis tas li no los tej uas yus mus ua liaj ua teb, yus ua qoob ua loo, yus tsiaj yus txhu no los nyob rau lub plaub hlis ntuj no yuav muaj lwm leej lwm tus tuaj yuav yus tej tsiaj tej txhu, yuav tej qoob tej loo, ces yus yuav muaj mus yus kuj yuav tau ib pob nyiaj. Ces qhia tau hais tias yus ua liaj ua teb ua qoob ua loo yus ua yam twg yuav tau yam ntawd, thiab nws yuav tau paj ntsig ntau dua li txhua zaus. Ces lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm zoo tib yam li tej niam tej txiv hais, cheem dej hlob zoo nrov cav rau yus ces kav tsij ua kav tsij pib, thiab kav tsij rau siab ntso ua. Ces yog hais tias yus ua dab tsi no los yuav tau saib hauv kab hauv kev, ua kom raug thiab ua kom yog xwb no ces yus ua mus tau. Ces hais txog kev khwv tau nyiaj tau txiaj no ces nyob rau lub caij nyoog no, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo yuav muaj qhov yus tau nyiaj tau txiaj tau ib pob nkag los mus rau hauv yus lub neej. Ces qhov no yog qhov zoo rau ntawm cov yug nyob rau qaib lub xyoo txoj koob txoj hmoo. Ces dhau li ntawd lawm peb kuj ho yuav los mus tham txog qhov uas cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj. Dhau li ntawm qhov zoo lawm nws yuav muaj qhov uas cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj xws li no. Cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj nyob rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2025 no no ces, nqi ib, yus kuj yuav tau ceev faj tsam yus kev ua hauj lwm muaj teeb meem. Kev ua hauj lwm muaj teeb meem no mas nco qab ntsoov cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo ua hauj lwm muaj teeb meem mas nws muaj ob peb yam los mus sib cuam tshuam rau hauv. Ib ces yog kuj yog hais tias yus tus kheej yuav muaj teeb meem nrog lwm leej lwm tus, thiab ib qho no ces kuj yog hais tias yus raug lwm tus ua teeb meem rau yus, ces nws yuav muaj ntau ntau sab seem uas yus yuav ntsib teeb meem thiab yuav raug teeb meem tsis zoo nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Ces yog hais tias cov yus ua laj kam nom tswv no los ceev faj tsam yuav qee yam yuam kev los yog ua qee qhov uas tsis raug thiab tsis yog, ces kuj yuav raug tsoom hlob hais tsis zoo los yog hais tias yuav raug yus cov phooj ywg, cov phooj cov ywg, los yog cov me dua yus los yuav quab yuam los yog ua qee yam dab tsi tsis zoo rau yus, los yog raug los muab yus txo hwj chim li cas tej, ces qhov no yuav raug lwm tus nrhiav teeb meem los yog tias nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus. Ces qhov no kom nco qab ntsoov hais tias cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj yus kev ua hauj lwm nyob rau lub caij nyoog no. Tsis hais hauj lwm kam zej kev zos los mus nrog rau hauj lwm laj kam nom tswv nyob rau tej tsev tuav ntaub ntawv ib puas tsav yam no los yus yuav ua dab tsi yuav tau maj mam ua zoo, ua kom raug thiab ua kom yog raws li txoj cai, mas thiaj tsis muaj qhov ua rau yus yuam kev los yog tias hauj lwm muaj teeb meem nyob rau lub hli no. Ho cov yus ho ua hauj lwm nyob rau tej tuam txhab no los ceev faj tsam muaj qee qhov yus ua yuam kev los yog hais tias ua tsis raug thiab tsis yog, ces yus kuj yuav tau xyuam xim yus tej kev ua hauj lwm ntawd. Tsam muaj qee qhov yus muab ua yuam kev mus lawm yus ho thim los yog pauv tsis tau, ces qhov no yuav muaj teeb meem txog rau tsoom hlob los yog txog rau cov tub lag tub lum uas loj dua yus, yus koom tes ntawd. Ces qhov no yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Ces hais txog ntawm cov yus pob dag pob zog kev ua hauj lwm ib puas tsav yam no los yus kuj tsis zoo hais lus li cas tsis zoo tej, vim rau qhov nyob rau lub hli no kev hais lus ntawm yus tsis tau tsim nyog. Ces ua dab tsi los maj mam txuag maj mam ua kev hais lus thiab ceev kev sib cav sib ceg, thiab kev ua liaj ua teb thiaj tsis muaj qhov sib nam ciam dej ciam av, thiab thiaj tsis muaj qhov hais tias sib txeeb tsiaj txhu liaj ia liaj av ntau tsav ntau yam nyob rau lub hli no. Vim rau qhov hais tias hauj lwm muaj teeb meem ces nws yuav cuam tshuam ntau ntau tsav yam los mus cuam tshuam rau yus tej kev noj kev haus ib puas tsav yam, puav leej yog yus txoj hauj lwm yus ua ntawd. Ces yuav tau ceev faj nyob rau lub plaub hlis ntuj no, tsam muaj qee qhov ua rau yus nrog lwm leej lwm tus sib cav sib ceg, thiab yus ua tsis haum lawv los yog lawv ua tsis haum yus, ces nws yuav muaj kev sib tawm tsam los yog muaj kev sib hais tsis zoo, los yog yus kuj yuav raug pauv mus nyob qhov chaw tshiab, vim rau qhov yus ua tsis zoo ces lawv kuj yuav muab yus pauv mus los kuj muaj. Ces qee qhov li no qhia tau hais tias yus txoj hauj lwm nyob rau lub caij nyoog no nws yuav muaj teeb meem tau yam yooj yim. Es cov yug nyob rau qaib lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj thiab xyuam xim yus kev ua hauj lwm kev khwv noj khwv haus nyob rau lub plaub hlis ntuj no. Nws yuav muaj qhov khwv tau nyiaj tab sis yuav ua rau yus tej kev uas yus ua hauj lwm ntawd nws yuav muaj ntau tsav ntau yam ntsib teeb meem thiab ntsib ub ntsib no, yam li yus xav tsis txog thiab ras tsis tau kiag li los kuj muaj. Es cov yug nyob rau qaib lub xyoo txhua tus yuav tau xyuam xim thiab ceev faj li qub li no, es kev ua hauj lwm ntawm yus nyob rau lub hli no thiaj li yuav tsis muaj teeb meem loj, thiab thiaj li yuav tsis muaj plaub muaj ntug loj nyob rau lub sij hawm no. Ces qhov no kuj yog qhov hais tias cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj hais txog sab saum hauj lwm muaj teeb meem. Ces dhau li ntawm qhov hais tias hauj lwm muaj teeb meem lawm no los, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj ib kem ntxiv, los yog hais tias tsim nyog yuav tau ceev faj tiag tiag no ces yus yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub kev txij kev nkawm nyob rau lub sij hawm no. Qhia tau hais tias nyob rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2025 no, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo txhua tus, nws yuav muaj qee leej qee tus uas yus txoj kev hlub yuav muaj teeb meem tshwm sim, poob los mus ncaj rau lub plaub hlis ntuj no. Qhia tau hais tias hauj lwm los yog hais tias yus txoj kev hlub muaj teeb meem no ces nws yuav muaj ntau ntau sab seem ua rau kom yus txoj kev hlub muaj teeb meem. Yog cov niam cov txiv cov uas muaj hnub nyoog lawm no los qhia tau hais tias tej thaum yus kuj yuav npau taws siab kub siab luv, tej chim kuj yog tej me tub me nyuam lawv mus tsim teeb meem ua li cas tej, ces kuj ua rau yus ob niam txiv laus sib cav sib ceg muaj teeb meem, los yog hais tias lawv mus txob plaub txob ntug thiab ua qee yam tsis zoo, ces kuj yuav los raug rau yus. Ces yus yuav tau ris tej ntawd ces yus kuj muaj kev sib cav sib ceg, kuj yuav muaj kev sib hais sib dub muag los yuav tsis xav sib hlub nyob rau lub caij no. Los yog hais tias cov uas yus muaj hnub nyoog tsis tau laus, los yog cov nrab neeg los mus rau cov hluas sawv daws no ces yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub tsam muaj lwm tus haub ntxias npuj tswg rau ntsia. Kev haub ntxias npuj tswg rau ntsia no nws yuav muaj ntau sab ntau seem uas lwm leej lwm tus yuav npuj tswg rau ntsia. Tej thaum kuj yog tej niam tais yawm txiv lawv yuav npuj tswg rau ntsia, tej thaum kuj yog lwm tus tib neeg los yog hais tias tej hluas nraug hluas nkauj lawv haub ntxias yus tus txij tus nkawm kom nws qaug quav los yog hais tias yuam kev mus rau sab uas tsis zoo ntawd. Ces qhia tau hais tias poob los mus rau lub caij nyoog no, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo, yus txoj koob txoj hmoo, kev hlub muaj teeb meem, kev hlub tsuag, kev hlub tsis qab zib, thiab kev hlub tag nqi lawm, ces yus ua zoo los tsis tau zoo thiab yus ua dab tsi los tsis raws li lawv siab xav, ces lawv yuav ntxub yuav rhuav yus, lawv kuj yuav ncaim ntawm yus mus, mus xaiv dua ib tug kom zoo tshaj yus. Ces nyob rau lub plaub hlis ntuj no, cov uas yug nyob rau qaib lub xyoo yus tus txij tus nkawm, yus mam soj ntsuam, yus yuav pom tau hais tias muaj qee qhov yuav txawv txav mus, los yog lawv yuav rhuav yus, lawv yuav ntxub yus, thiab lawv kuj yuav cem yus dub qub tuaj. Tsis tas li ntawd no los nyob rau lub plaub hlis ntuj no, yog hais tias cov uas koob hmoov raug txov no los kuj yuav raug txov qee tus, los yog hais tias yus tus txij tus nkawm los yog tias tus hlub ntawm yus ntawd, lawv kuj tsis xav ua zoo rau yus, ces lawv kuj xav muab yus txov qee kem kom yus puas tsuaj mus. Ces qhov no kuj muaj ntau ntau sab seem uas los mus li no. Es cov yug nyob rau qaib lub xyoo yuav tau ceev faj kam thiab hais txog sab kev hlub, kev txij kev nkawm li no nws thiaj yuav tsis muaj qhov puas tsuaj txoj hlob txog rau yus. Ces ua li hais nyob ntawm yus txoj kev niam txiv txoj kev hlub kev txij kev nkawm nyob rau lub sij hawm no, yus yuav tau mob siab rau thiab kam tiag rau thiaj tsis muaj qhov yuam kev, thiaj tsis muaj qhov sib cav sib ceg hais lus tsis sib haum xeeb. Tshwj xeeb kuj yog cov uas yus muaj neej muaj me tub me nyuam coob lawm, yus kuj yuav tau xyuam xim mob siab kam tiag kho rau. Yog hais tias muaj cov chiv tsis zoo pem ntuj pem teb los mus raug li no, zoo lawm yus kuj tsim nyog nrhiav kev kho kev pab rau no los yus kuj zoo mus nrhiav kev kho kev pab rau kom yog ib qho zoo rau yus. Ces cov yug nyob rau qaib lub xyoo nws kuj yuav muaj ntau ntau yam teeb meem uas yuav los raug rau yus. Tshwj xeeb kuj yog kev ua hauj lwm ntawm yus yuav muaj teeb meem nyob rau lub hli no, thiab hais txog yus txoj kev hlub no los kuj tsuag mus tsis qab zib, thiab kev hlub kuj raug puas tsuaj raug txov, los yog kev hlub tsis zoo, kev hlub muaj teeb meem nyob rau lub hli no. Ces zoo lawm yus kuj zoo mus nrhiav li ib nkawm os sib hlub, coj los mus txhawb rau yus txoj koob hmoov kev hlub kom nws muaj qhov qab zib thiab muaj qhov zoo tuaj mus. Es cov yus ho ntshaw thiab nyiam tsum txog qee yam khoom, los yog hais tias yus ho ntseeg txog no los yus kuj zoo mus tos ib nkawm os sib hlub uas lawv muab tooj daj nchuav ua thiab lawv muab ntoo txuas ua los kuj tau. Yus kuj zoo mus tos ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mis. Yus kuj zoo mus tos kom hais tias lawv paub muab sam chiv rau chiv rau, ces coj los mus txhawb rau yus txoj koob hmoov kev hlub, kom nws nyob ruaj li xub zeb khov li xub tsua, nyob txhiab txhiab niaj pua xyoo mus ib txhis tsis muaj hnub tag tsis muaj hnub kawg. Thaum twg yus tseem txuag nkawm os ntawd los yog yus tseem khaws nws no ces qhia tau hais tias yus txoj kev hlub tsis pub kom muaj hnub tu mus. Txawm yuav muaj kev tsis sib haum xeeb li cas no los nws yuav kho kom rau mus qhov zoo. Txawm yuav sib cav sib ceg li cas no los tsis pub kom sib ncaim tsis pub kom sib nrug, ib puas tsav yam kom nws maj mam rov qab zoo tuaj mus. Ces qhov no yog hais tias yus muaj ib nkawm os lawm nws yuav muaj qhov txhawb pab rau yus, tsis pub kom yus txoj kev hlub sib nrug sib ncaim, yuav muab sib cais los yog hais tias yuav muab sib tso. Ces qhov no nws kuj yog hais tias os txoj koob hmoov kev hlub, ces nws kuj muaj qhov txhawb tau li ntawd. Yog leej twg ho nyiam tsum no los yus kuj zoo mus yos yuav tom tej kiab khw taj laj, thiab thaum yus mus yuav tau lawm no los kuj coj los mus rau cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mis, muab me ntsis dej siab rau lawv thov kom lawv pab muab sam chiv rau chiv, txhawb koob txhawb hmoov rau yus khub niam txiv txij nkawm ntawd, ces nws kuj yuav muaj qhov txhawb thiab qhov pab tau. Ho yog dhau li ntawm hais tias ib nkawm os sib hlub lawm, yus kuj zoo mus tos ntau ntau yam, tiam sis peb kuj ho yuav tsis muaj sij hawm tham piav tag rau hauv no. Ces yus kuj zoo mus tos li ib nkawm qaib los yog tias ib nkawm pob zeb los kuj tau, tsuav nws muaj ib nkawm uas nws muaj qhov qhia tau hais tias sawv cev rau kev hlub, ces nws yuav muaj ntau ntau sab seem uas sawv cev rau kev hlub, ces yus kuj phim mus yuav cov txhawb koob txhawb hmoov rau sab saum kev hlub. Thiab tsis tas li ntawd no los yus kuj zoo mus tos li ib tug kab nqos vias coj los mus txhawb koob txhawb hmoov kev hlub rau yus txoj kev hlub kom nws puv npo thiab nws qab zib tuaj mus. Tsis tas li ntawd no los kuj yuav plhis yus tej chiv phem chiv tsis zoo, thiab plhis lwm tus txoj kev xav. Lawv xav phem rau yus no los kom lawv nyob ze yus lawm lawv yuav muaj qhov xav zoo thiab nyiam yus, thiab lawv nyob deb los lawv yuav muaj qhov hmov tshua thiab nco txog yus. Ces hais txog kab nqos vias nws kuj yuav pab txhawb kom yus txoj kev hlub kev txij kev nkawm qab zib thiab zoo zuj zus tuaj mus. Es yus kuj phim mus nrhiav los yog tias mus yuav qee yam li no coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus sab kev hlub, kom nws ho zoo thiab ruaj khov tuaj mus, los yog zoo tshaj qub tuaj mus. Ces yus zoo muaj qee yam khoom li no coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus sab kev hlub kom nws zoo tuaj mus. Ho yog hais tias cov khoom uas coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau sab saum daws teeb meem, los yog hais tias daws plaub daws ntug no los yog cov uas yus ib txwm coj li kab li kev cai qub, los yog coj raws li poj coj neej yawm coj ua, uas ntseeg kev cai dab qhuas no los yus kuj zoo mus ua neeb ua yaig kho, los yog hais tias ua raws li yus kab li kev cai yam twg yog nws xoom pab tau yus, los yog tsim nyog yus muaj qhov daws tau no los yus kuj mus ua li ntawd pab rau yus. Ho yog cov hais tias yus ho ntseeg rau sab saum txuj ci los yog hais tias ntseeg rau sab saum kev cai tshiab xws li kev cai Vajtswv Yexus no los yus kuj mus thov Vajtswv Yexus pab rau, kom nws muaj ib puas tsav yam uas yus ua hauj lwm, yus txoj hauj lwm yus ua ntawd kom txhob pub muaj teeb meem, txhob pub muaj kev sib cov nyom nrog lwm leej lwm tus, txhob pub muaj kev sib tawm tsam sib cav sib ceg li cas tsis zoo. Ces qhov no yus kuj mus thov rau kom seb nws puas muaj qhov zam dhau. Ho yog cov yus ho ntseeg lwm yam kev cai kev ntseeg xws li kev cai hauj sam thiab qee yam kev cai kev ntseeg no los yus kuj mus thov li ntawd seb ho puas muaj qhov pab pov hwm tau li cas. Yog thaum yus mus thov los yog hais tias yus mus ua tag li qhov yus paub ntawd lawm, es pab tsis tau rau yus no los yus kuj zoo mus siv qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov coj los mus txhawb rau yus sab kev ua hauj lwm, kev khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb, ua hauj lwm laj kam nom tswv, ua hauj lwm lag luam no los yus kuj phim mus siv qee yam coj los mus txhawb koob txhawb hmoov kom nws muaj qhov pov hwm thiab zoo tuaj mus. Ces yog hais tias cov uas yus yuav nrhiav pov hwm yus li no, yus kuj zoo muaj ib ntwg yuam sij chiv av looj mem. Ib ntwg yuam sij chiv av looj mem qhia tau hais tias yog yus muaj yuam sij chiv av looj mem lawm, zoo tas zoj li yus muaj zoo poj koob yawm txwv lawv tau chaw zoo looj mem. Ces qhia tau hais tias yog yus muaj ib ntwg yuam sij chiv av looj mem lawm, nws yuav muaj qhov pab thiab pov hwm yus lub neej, pov hwm yus tus kheej los yog hais tias pov hwm yus txoj kev ntoj kab taug kev ib puas tsav yam, tsis pub kom yus caij tsheb mus raug mob raug nkeeg sib nraus sib tsoo. Yus ua rau yus no raug mob raug nkeeg los yog tias lov npab lov ceg puas tsuaj li cas tej, ces tej no nws yuav tsis pub kom raug rau yus loj taus. Thiab tsis tas li ntawd no los, hais txog kev mus nqis peev ua lag ua luam yus yuav paub qhov yog qhov yuam, thiab yus mus rau lub caij nyoog tsis zoo lawm no los, nws yuav maj mam pauv kom yus mus haum rau qhov zoo tuaj. Thiab yus lub siab lub ntsws no yuav coj yog coj haum, ces koob hmoov pem ntuj pem teb no los yuav tsis muab kev txhaum ntau ntau rau yus. Ces qhov no yog hais tias yus muaj ib ntwg yuam sij chiv av looj mem lawm, nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm yus mus rau qhov zoo. Tsis hais kev lag kev luam, kev khwv noj mus rau nruab liaj nruab teb, kev mus ntoj mus ncig mus ua si dab tsi no los, yuav tsis pub kom yus ntsib xab meem raug mob raug nkeeg thiab ib puas tsav yam tsis pub kom raug rau yus loj hlob txog rau qhov yuav puas tsuaj yus. Ces qhov no yog yus muaj yuam sij chiv av looj mem lawm, nws yuav muaj qhov pab pov hwm thiab tswj hwm yus tus kheej, kev coj noj coj ua thiab kev khwv noj khwv haus ntawm yus yuav poob mus rau qhov zoo, thiab yus ua dab tsi los yuav yog qhov zoo rau yus ntau dua. Ces qhov no leej twg ho nyiam tsum los yus kuj phim mus nrhiav mus tos coj los mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus, nws kuj yuav muaj qhov pab tau li hais ntawd. Ho yog dhau li ntawm yuam sij chiv av looj mem lawm no los, sawv daws yus kuj zoo mus tos ib nkawm tsov ya, los yog hais tias ib nkawm nees zaj kuj tau, thiab los sis yog hais tias ib tug vaub kib zaj los kuj tau. Ces cov khoom no yus kuj zoo tos coj los mus txawb rau hauv vaj hauv tsev. Nws yuav muaj qhov pab tawm tsam cov chiv phem chiv tsis zoo. Nws kuj yuav muaj qhov pab kom yus lub neej txhob muaj kev sib tawm tsam xeeb meem hais txog kev ua hauj lwm ua lag ua luam thiab kev ua noj ua haus ib puas tsav yam. Yus tej nruab liaj nruab teb tsis pub kom leej twg nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus. Kev yug tsiaj yug txhu ib puas tsav yam nws yuav hauj vam rau hauv yus lub neej. Ces yog yus nyiam tsum txog sab no no los, yus kuj zoo tos li ib nkawm tsov ya los sis yog ib nkawm nees zaj nrog rau ib tug vaub kib zaj. Txawm tias yus tsis muaj tag no los yus muaj ib yam twg xwb nws kuj puav leej pab tau yus qee qhov los yog qee kev lawm. Ces qhia tau hais tias cov khoom txhawb koob txhawb hmoov no, yog leej twg yus ho nyiam tsum ntshaw txog, xav tau coj mus pab mus txhawb yus los yus kuj phim siv li no coj los mus txhawb rau yus lub neej. Nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus kom poob mus rau qhov zoo tuaj. Ces hais txog cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 4 hlis ntuj no no ces, Peb kuj muab tham zuaj loj xov ntawm qhov zoo los mus rau qhov yus yuav tau ceev faj. Peb kuj muab tham muab piav muab saib los mus xaus tso tseg li no. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau cov uas niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem soj qab taug lw peb thaum pib los txog rau thaum xaus no los kuj tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, thiab zam dhau qee yam vij sub vij sw qee yam chiv tsis zoo pem ntuj pem teb, qee yam koob hmoov tsis zoo los mus raug rau yus no. Es thov kom txhua leej txhua tus los yog thov kom cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo tsuas zam dhau qee yam li no mus xwb, es txhob pub raug txiab xeeb teeb meem dab tsi loj los mus rau hauv yus lub neej. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li mus sib ntsib dua.